Кин та нуналэз капчи, задор но сэзь ортчытоз, со быдэс арзэ йӧно улоз. Туннэ, кыкетӥ гудырикошконэ, асьме удмурт калык пусъе дано нуналзэ, виль праздниксэ! Ура! Ужан нунал шоры учкытэк, кызьпу арамае калык люкаськиз ик. Дышем сямъя, выль емышъёс понна Инмарлы тау каризы. Праздник кутскиз выль ӝукез вӧсян бордысен. Остэм со вылысь бадӟым Инмаре, югыт мукылчине. Тани вашкала сямез утьыса, вӧсяськыса но шулдыръяськыса, виль праздникез пусйиськомы. Тау, бадӟым Инмаре, тынад ӟеченыд валче сютэм ум улӥське, кеносъёсмы но ӝӧк вылмы буш ӧвӧл. Туэ пӧзьтӥськом ӝук кык пӧртэм кеньырлэсь, соин ик малпасько, кашамылэн туэ шӧмыз воштӥськоз но, эшшо но ческытгес луоз шуыса. Кеньырез но, лыдыз но вошъяське, туэ ӝукмы туж, туж трос пӧзьтэмын. Малы ке шуоно, арысь аре калыклы ӝук уг тырмы, соин ик туэ кык полэслы тросгес пӧзьтӥмы, мон малпасько, туэ тырмоз ни шуыса. Нош ӝук понна зэмос нюръяськон пуромиз. Та пумысен интернет вотэсын пӧртэм пумо веранъёсты но адӟыны луэ ни. Сурет зэм но 90-тӥ сютэм аръёсты тодэ вайытӥз. Пусйытэк ӧз кельтэ арлыдоос. Угось вашкалаослэн та праздник одӥгез тужгес дано нуналэн лыдъяськылӥз. Виль нуналлэн пыжоз куд-ог сыӵе ке но марым каро вал. Вандо, то ли курег, то ли ӧш вандо вал. Ну, вообще, ну, вань виль сӥль, ваньмыз виль марым мед луоз шуыса. Ну, Инмарлы вӧсясько вал со, обязательно сотэк уг луы вал. Возьмаськом вал та празднике, туж возьмаськом вал, малы ке но. Так, особенно деревняын праздникъёс ведь гужем туж ведь ӵем уг луыло. Уж трос, уж трос, со ужез вӧсяк ужано, гуртын но вуоно, бусые но мыноно, колхозын ужано, ваньзэ сое ужано ведь вал. Ижкарысь «Ӟардон» ансамбльысь песянайёс котькуд ар сад-бакчаысь емышъёслэсь лэсьтэм киужъёсын вуылӥзы. Туэ, жаляса верано, кабачкимы гинэ но ӧз удалты, пе. Озьы ке но буш киын ӧз вуэ. Таиз вал, кабачокез усем ини тӥни пыд улысьтыз. Зверобой, сутэр куар, виртурын, бутник, мелиса, зоро куазь емышъёслы ӧз ке, турынъёслы будыны сётӥз. Татын туж трос эмъюмез, 77 пӧлысь, котьмаиз вань тӥни отын, кыӵе чай юэмед потэ, маин чай юэмед потэ, ваньмыз тани татын турын эмъюм. Туэ Ижкарысь кызьпу арамаын виль праздник 17-тӥзэ ортчиз. Со зэм но сяме пыӵамын ини. Ижын но шоркарлы матын улӥсьёс понна та нунал пумиськыны ватсаса муг но луэ. Анай кылын вераськыны, удмурт кырӟан кылзыны, кырӟаны. Анастасия Тутаева, Светлана Вахрушева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.